Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja bicibbar, Julai macor 15 tarík, 2021. Ibá Dec Bidec TV, dec bidecor taza torin hóbor loiyóre añí onorar sámne así, onorar bái Abdullah bin Abdur Rahman. Aziyar hóboror surhí: Talebane Turkire Kabul eyarportor moiddé nizor fouj rakónor uore diyé domki. Zatisonghor manobadhikar odhibeconor moiddé insaniyotor fikir loiyóre boiccé dé mojlisor moiddé Ruáingar fokké loiyé faisala búthabuthi sára. Bangladece dabi goijjé yián Bangladecor ekkán boro kamiyabi. Bortaniya elan goijjé Afganistanor moiddé Talebanor hókumot aiyónor for tarálloi miliyóre ham goríbou. Hóboror tofsil. Talebane Turkire Kabul eyarportor moiddé sikiuritilla hoiyóre Afganistanot nizor fouj rakí zonor faisalar uore diyé domki. Talebane hoiyé ze honókkan dec endilla gorí zadde óile, yáni nizor fouj, Amerikar fouj neeli zonor fore rakí zadde óile, tarár sáñte endilla suluk gorá zaibou, zendilla niki uggúa dokoldar foujor sáñte gorá za. Arab Newsor hóbor mutabek, netor rukun Turki Afganistanor moiddé 500 fouj loiyóre goto 20 bosór lóti Talebanor hélaf larái gorí aiyér. Kissú fouj sikiuriti foujor torbiyotor moiddé asé, ar kissú Hamed Karzai Intarnecenal Eyarportor diutir moiddé asé. Talebanor torjuman Zabiullah Mujahid Arab Newsore aró hoiyé dé ki, goto 20 bosór lóti netor sáñte Afganistanor moiddé Turki asé. Ehóno zodi tákito sádde óile, yáni Amerika zeéñtte muahada goijjé, aiyédde Septemboror bútore nizor furafuri fouj mukammal toror uore loi zaibói buli. Yar foreyó zodi Turki nizor fouj rakí zadde óile, bela cúba añára ítarare kabez fouj buli tosowur goijjum. Ar tarár sáñte endilla karwai gorá zaibou, zendilla niki tara mustahek kabez fouj, zendilla sulukor mustahek endilla suluk gorá zaibou. Netor cúdu ekkán muslim rukun hísabe, netor rukun hísabe sirif ekkán muslim rastro. Afganistanor moiddé Taleban edde oinno oinno ciddot posón guruf ól, cúdu muslim rukun ónor harone netor honókkan Turkir hélaf, Turkire nicana bana no za. Zabihullah Mujahide hoódde Taleban hámica Turkir sáñte bála taallukator acabadi asé, yáni hámica bála taallukat sá. Turki ar añárar dormiyanor moiddé bout kissú eddhoilla. Yáni Turkiyó musolman, añáraiyó musolman. Yar fore zodi Turki Afganistanor jinis ólor moiddé mudahélat saádde óile, nizor fouj rakí zadde óile, ettór moiddé yíanor zimmadar Turki óibo. Turkir president Recep Tayyip Erdogan Julai macor 9 tarikor moiddé yíanor elan goijjé dé ki, Ankara edde Washingtonor dormiyanor moiddé ekkán cukti óiye, ziyánor moiddé neto ye Afganistanottú nizor fouji háli gorónor fore eyarportor sikiuritir uore hotábattá óiye, zar harone Turkir fouji Afganistanor eyarportor moiddé, yáni Kabul eyarportor moiddé táibo. Zatisonghor moiddé 2017-or fore zeéñtte lóti Ruáingga ól Bangladecor moiddé asróy loiyé, yar fore foóila bar endilla óiye, yáni Zatisonghor manobadhikar boithokor moiddé cómbar din ratiya búthabuthi sára faisala luwa giyé. Éçe hotár uore zur diyé dé ki Ruáinggar fokké Bormar sorkarottú juabdehi gorá foribó, Ruáinggar uore goijjé dé zulum sótum inor bisar ówa foribó, ar Ruáinggare nizor decor moiddé izzot sommane zaibar cúzuk gorí diya foribó. 2017-or for yián óilde fottóm bar ze baror moiddé zibá manobadhikaror 47 nomboror boithok, ibár moiddé búthabuthi sára faisala lowa giyé. Bortaniya elan goijjé dé ki, Taleban hókumotot ailé añára tarár sáñte ham gorí zaiyum. Hañ, yiáno sáñte sáñte tombi goijjé dé ki, zodi ítara hukuke insanir songin hélaf honó ekkán ham gorédde óile, hélaf worzi gorédde óile, éttor moiddé taallukat raikkúm né no raikkúm, yiánor befare.